Ko te whakataetae ahuwhenua Māori tētehi o ngā taiopenga nui a te Māori. Nō te rangi nei i tīmata ai ngā mahi whakawā i ngā kaiahuwhenua kua tae ki te taumata mō te mahi miraka kau. Ko ēnei ringa raupa nō ngā kaimahi o Kapenga M, he kaiwhakataetae i tēnei tau. Getting the jobs done and doing it how we like to get it done. You know, we like the job finished properly and done once, not have to go over it again and again. Nō Tūhourangi te whenua, 330 heketea te rahi o te pāmu, 1,020 ngā kau, he whakataetae kei te haere. Ko ngā āhuatanga e pā ana ki a tātou te ao Māori te tuatahi. I runga i tēnā ka tirohia mēnā ka taea te kī, aua kei te mahi moni. E toru ngā ahuwhenua kei te kōwhiringa whakamutunga mō te miraka kau, ko Tauhara Moana ki Taupō, ko Te Whānau o Wharepī ki Te Puke me Kapenga M ki Rotorua. Ko te pēke o Aotearoa kua roa e tautoko ana i tēnei wāhanga miraka kau. Āe, kei a mātou ngā tino pukanga i roto i taua wāhanga, ā, nō reira, ā, āe, ka kite e mātou he, he, ko te ahuwhenua, he mea tino, ā, he hua, he, he, he puna mō ngā hua pai mō, mō te iwi Māori, ā, e tautoko ana mātou i te iwi Māori. He pērā anō ēnei kaimahi Kāre he mahi i tū atu i tēnei. The great outdoors, being your own boss, when you're out there fencing by yourself, it's you're your own boss, working with animals, sometimes challenging, but it's very exciting. Hei te tuawaru o Pipiri ka tohua te toa, tērā pea ko ēnei kaimahi ahuwhenua ērā. Ngāhuia Wade, Te Karere.